Nang dohot ni hela nami, di bagasan tingki on, hupatupa hami do i ma upa-upa. Didok ma on dengke simudur-udur na mandok, asa mangudurhon anak mangudurhon boru ma hamu tu ginjangan ni ari, dipasu-pasu Tuhanta, dipasu-pasu Tuhanta ma hamu. Horas ma di hamu, horas ma di hamu ianakkon nami, horas nang dohot di hami hula-hulamuna, botima. Emma tutu. Dison amang hela dohot di borungku. Dison hupasahat hami do dengke sinuaeng na tio. Asa lam tio nama nian aek tahuonmuna. Jala dengke simudur-udur. Asa mudur hamu nian tu julu nang tu jae. Jala dengke sahat, jala dengke sahat do goar ni on. Asa sahat na uli sahat na denggan tu joloan ni ari. Botima. Emma tutu.